Manipur Top 20 News na tungan-tungan ba wala ba source hindi lakot sarga. Matamatang di oiba maru oba ipaw sin patukang kahanjay. Aman bawa ngang basi maiti ekhoy gi hainabini ahan bawa ngangsi panthongna asuma miyamda paujilaki. Manipur da yelho phurup kunsa gamari kunsa manga lai hari basida yelho phurup sida maiti ningol na purai haibasu nataba chensela i haibasu nataba Manipur ihang hana khundaba kanano hanglagadi maiti ni chinpha wari da ekhoina panglaw da lawba nataba official oiba wahida maiti ekhoina khunthok ahan bani haiba ngamnabagi damakta maiti gi lo lehensi maiti gi ain semgadabani maiti ekhoina semgadabani amdon phamnaiba singna kaidonungda semloi mangdagi su semlamdana chatkrabani ima amatagi machani haiba amanba wahai phamdon phamnaiba singi haiduna talaiba wahini amanba wa ngangbasi maiti ekhoigi chatnabini ahanba wa ngangsi haina nongpok chimu thong maiti laikol thala sipilok Siloi na mai ching Imphal nongpok talaiba laiba pathongna phongdoraki numit amasung thana mi aikoi puraga chatpani mi kobo aikoibu sembiriba mapu kautokpa yade Manipur da khundali tariba holak lolgi ahanba haudoki mioi pungnamaki ihan hanba maiti lepaki mapudi maiti ni maiti ekoina Manipur da maiti makok oi habasi lai haktokgi masing thirak pada chumduna leiraba amani Manipur da yahau purup kunsaga mari kunsa ma lai haina ribani Manipur tariba miyamgi khandabsu yade lainga mapu ururabadi cheksilagadi chataba yadaba taluragasu yumda hanjilakaba yaroi maiti ekoigi yumgi laidi laining thau laimarelni maiti ekoigi inkolgi laidi salai tarekni aigi salagi ipa ipu pokpa ningdaba yade maiti ekoina sibagi matam ama laibanina sijingaida lam koliba lai maiti lagi leijarakliba singdi lana koramlabasu maitigi lagi maming asengbada onthoklaga thamba matam oire onthoklasi maitigi lagi maming hajinaba toksinaba nati Lerba ngatani ekoina tiba watpadagi maiti lepaki lamgi laidi maitigi laidi mitok miangi lai lakpadi sahi chahum lom tangairi sahi chahumgi mamangda lerba laidi maitigi laini maiti ekogi laipakta maitigi lai laikhai tadri amaromda amuk yenglagasu yumnaki oiba laisu leitabnati yumnak tuga sagonaba laidi yumnak tugi laini laikai laidi oide aduna yumnak tugi ibana thogal changani chak katlabasu sakai dudang chani mau ahanna thogal changani maitegi laifamda chak thongbadi maitei pibana chak thonglaga katchabani maitei piba natabana chak thonglaga katpadi lai namba kawi hongnadi hainadi atei nataba mitopki laisangda maitina chak thonglaga kaidongaida katpak ngamloi habasi maitei ekoi khangsi maitei ekoi yamna pangbani yum sangkabada imungda chak thongdabani mitopna chak thonglaga ithak irangi oina laibudi kurumi yumgi lai imoinu ibendo budi chara hinhali yum sangkaba tabadi yumbuduna chak thonglaga imoinuda kachagadabani numitpudagi chaba thakpa wataba chakhum mai muttaba oijage ningbaduni sangkaba haibasi laini thole marenda athen pot amasung chengkatlaga taithoklaga thonggadabani maiti ekhoi yum sangkabada imoinu chara henhandaba imungda chak thongdabadi mitop lining ninglubadagini maitei na maitei oisi maitei ekoi mangi lambi yengbada akibagi masakni nungaiba oirbasu awabu oirbasu mingondagi sel tingna bambula lega thai bambula thabagi makhona ekoida nungaibadi nati kanabasu oide chethi chegum chakhaiga toi bambula sariba sedong taliba singidi nungaire maitei na bambula sabadi haitabani haiti haiba maitei ekoina khangsi maitei ekoi mayai ka bachinjak charoisi phattaba chinjak charaga punsibu lamakhangda mahankhiba haibasi Langbanda Luklen katpada laison solamdaida yamna wai hattaba uthoknide hattaba chinjak chadaba mina khanghodna thogdokna laikhidabadudi amadi koirel lokhidabadudi laida mapugi manak yauna sonbada yamna nungaiba oi lining laison pangthokpa ainadi maitei lepaksida mitop mianga khunda leitaraga laiminabani mitop ki machadi side mitop ti nomagi nungai khalakli machu phajaba mathol gi yumda laibadu uraga nungaite maite ekoi gi yum jinga pohring kaba sinba ngamdabdu uraga nungaite itu iman soli ina kunba mitop singi marakta laibadu su mitop singna su usitpidre maite ekoi bu maite ekoi gi imangda taraba uraba thogdokni maite ekoina mayai kaba chinjak sarasi thabak susi sel tansi maite ekoina hingbada imungda sinariba polam sing amadi sariba sing leiraga chabani sinabani Laiba pangaltraba matamda chara henba nausunaba pangal mayeng tarbani
mabuk thanba mitok kimyan singna ithakta karaga netlaga chakibada maite ekhoina karigumba amatta haiba ngamloidabani maite ekhoi uksel sengsi angam athau singnasu machani masuni mari bakini lengba yadaba lalni miyamnasu aibu sogat pirakna aibu awang wathakta yoholibani khanba pawesi matam khara laibakta tamduna angamba mingthol phanglingaida marek mahau thoklingaida ngamge haina ngamlingai matamda asonobu kankhathanba lairwabu nungai halu tara henbabu helhandanaba marom domna thabak suraga hingba ngamnanaba ising homlang leitaba mafamda ising piduna ingkhol kohensi lambi thong fahanaba yaba lambi sembiduna mi tadaba lamhang tunghang lamjau punukta mi laknabagidamukta lanai miyamgi oirabasu leingaki oirabasu loisang sabiba chabi olabasu khutpai lehensi singju ngaksel hanba tingya tamyada hingba ngamnabagidamukta chathok hongdok hengalaknabagi thabak sonabagi lambi semsi lambi thong faraba ising mai phangnabadi mi tarabadi chakhotpana mi apaba makhal lai mi tadaba mahungdubu hongdong thadok phami mi na chinchak kamliba phau phattaba nangsekphum oiribasi masigumba uraba khanglaba miyoibana angamba mateng pangnuduna maitei lam kanabagidamukta ahingba ikhoina lamkhai samban oisi maiteina maitei lam kanabagidamukta mafam kudingda maitei tahansi tarana samban khabadi thadatpani huran kigani maitei ekhoi wari tade wari taba haisi wari haiba wari sina maitei gi lo semninglakpa polkani maitei kaningani maitei kanano khanglakari maitei oiba masel posinaduna wari sanaraba matamda maitei gi lo semgadabani wari taba haitagadi famdol wanglagasu larik hairagasu maitei kaningmagi lo semningloi semlamdabaduna maitei ekhoi mikha polibani mikha ponbagi kudamni ihau kudingda maitei sirini asiba maitei khaktana mangjabani maitei ekhoisi maihum oiduna mafum kudingda maichang naduna akangba sing oireroisi maitei nataba mayamna hak amagi matung ina pham phirap kanduna furup masak taktuna maitei lepakta laiba ekhoi ure makhogi manat lining amadi maitei fijet sete maitei lining de maitei lepakta maitei na yumbu oiraga laiba maitei lepaksida lakleba kanglu purup kudimaknasu maitei kangadabani maitei lining gi lo lehengadabani lehenbagi matamni haina panthongna makha tana phongdorakli video asibu pawtumbada soiki lankiba yawabasu ngakpigani amadi channel asibu subscribe tawbigidamukta thagappa phongdoksari tung koina miyamgi siba tawba ngamba oijage